Il était une fois une forêt immense où les jeunes pousses devenaient de larges arbres où s'enroulaient les lianes. À travers la forêt s'écoule un torrent avec des bassins d'eau tranquille au pied des cascades. D'une distance lointaine vient un éléphant pour se désaltérer avant de s'enfoncer dans l'épaisseur de la forêt. Kiou! Kiou! Or, un matin, les herbes, les insectes entendirent un cri d'oiseau. Ce cri sonnait, multipliant ses échos, telle la clé chaude et colorée de toutes les créatures aux formes étranges et bigarrées, celles qu'on voit bondir ou toujours immobiles, et toutes dans la forêt l'entendirent. Ce cri ne se répéta point, mais lancé une seule fois, il avait ému jusqu'aux paupières des rochers. Pourtant, il n'appelait rien, il ne cherchait rien. Il décrivait l'arabesque lumineuse de ses entrailles. Ce cri était même une araignée qui pourrait l'oublier. Ce cri indompté pour dénuder le ciel. Dans sa couleur, toutes les couleurs étaient pliées. Un cri pour donner à la terre des ailes. Et l'oiseau, l'oiseau de paradis, apparut, son vol éparpillé des spirales de feu. Il tournoyait au-dessus d'un de ces rocs, assaillis de toutes parts par les flots turbulents. Il allume un bûcher au-dessus de cet îlot posé au milieu du torrent. Sur une berge, les herbes frémirent à peine. Une grenouille s'approchait toute bariolée de taches brunes et vertes. Ses yeux étaient voilés de larmes. Elle était lasse. Qui saura pourquoi? De quoi se plaindrait-elle? Nul ne la pourchasse. Elle gobe sans peine les insectes volants. Son bond jamais ne faiblit. Et pourtant, elle pleure. Ce destin qui la libère, à jamais l'enchaîne. Même en sautant 20 fois plus haut qu'elle, elle n'atteint pas les plus basses branches. Que veut-elle devenir? Elle l'ignore, mais elle veut renaître, s'évader de ce corps, et s'approche, ivre du cri poussé par l'oiseau qu'elle cherche du regard, ivre de ses reflets étincelants, elle les porte les yeux fermés dans la matière de ses os. L'oiseau la voit, elle a la couleur de terre et d'herbe, leurs regards se croisent, se fondent au même instant. Oh, que veut-elle? Atteindre les étoiles? De tout son désir, de tous ses membres,
elle s'élance et saute dans le feu où elle s'efface. Et de ce feu naquit la femme. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, elle découvrit ses membres nus, telle une énigme de diamant qu'il ne faut point briser pour en préserver l'éclat. Elle est née sur la pierre enchantée et son souffle a la couleur de la forêt. Ô bel oiseau, viens sur mon bras, que je t'observe de plus près. Tu m'as créé, je suis à toi, pourquoi t'éloignes-tu? Oh, reviens, sinon je te suivrai. L'oiseau survole le torrent qui conduit jusqu'au lac d'amour. Nouvelle-née, suis ce courant, un jour tu trouveras l'homme que j'aurais créé pour toi. Elle suivit les eaux fraîches du torrent et parvint là où les lilies et les lotus frissonnaient à la brise. Une abeille butinait de l'un à l'autre. Elle nagea jusqu'à un vaste pétale et s'y hissa. Tout autour, les poissons tourbillonnaient, approchant leurs bouches étonnées de la surface. Oh, vois-tu celle-ci posée sur un pétale? Elle regarde l'eau où le reflet conseille à son cœur enflammé de rafraîchir ses joues. Soudain elle plonge et nage dans le lac, le cœur baigné d'eau douce et fraîche, fraîche, fraîche. Et dans ce transparent en flottant sans appui, dans l'onde où elle rêve des yeux d'un garçon, errant dans la forêt qui cherche son amour. En amont du torrent chante le phénix, au-dessus de sa pierre illuminée. En bondissant, un cerf s'approche pour boire, paisible. Mais il s'enfuit soudain, car de fauves effluves dans la brise le tourmentent. Il s'enfonce dans l'épaisse forêt. Un tigre lentement se glisse vers la berge. Ses yeux roulent terribles, clairs et rieurs, à la recherche d'une proie. Or, il a entendu le chant merveilleux de l'oiseau et il le guette. Son regard éclaire et scrute la pénombre du bois. Éclat étincelant d'un soleil inaccessible, mirage déployé pour bercer ses pas, sa transparence. Le
charmé par la voix délicieuse. Aussi avançait-il, s'arrêtait, avançait, espérant que l'oiseau, message de renaissance, passe assez près de lui et brille de ses couleurs. Alors, il le saisirait, capturerait, son cri de silence indéchiffrable, son chant au secret innombrable. Ainsi serait rassasiée sa royauté. Mais l'oiseau l'appelle et fasciné, le tigre sort de son repère. Oh toi le fauve, tu voudrais blesser, tuer mon chant d'amour. Crois-tu que tu pourrais porter à ton front son secret chanceux en te parant pour tout trophée de mon plumage dispersé? Oh, entends-tu du fond de cette forêt le chant d'un oiseau de paradis? Au roi son bûcher de phénix, oh jette-y tes griffes, tes dents, ô fauve, afin de renaître dans la clarté du jour et la musique du torrent. Maintenant le tigre contemple le brasier que l'oiseau allume avec ses ailes. Il hésite, frayeur, orgueil, envie, à s'y jeter ou à s'enfuir. Alors, soudain le fixe. Oiseau d'amour, lance le fauve. Tu es si beau que je ne voudrais pas t'éliminer. Mais oh dis-moi, si tu veux que je t'épargne, où donc se trouve la piste où je pourrais renaître à la jeunesse et perdre ma solitude? Au revoir, il faut que tu traverses ces eaux où bondissent par-dessus, afin de te fondre à ce brasier où je m'engendre. Oh, jette-y tes griffes, tes dents, ô fauve, afin de renaître un homme pour une rencontre bien heureuse. Ferme les yeux et donne-toi mon chant, et que ton invincible mâchoire épargne les oiseaux abattus par caprice plutôt que par faim. Soudain surgit d'une liane un singe au cœur joyeux insouciant. Un chant l'aimante jusqu'au feu du roc posé au milieu du torrent.
ébloui, il n'a pas vu sur l'autre rive un tigre repentant. Le fort hélas, l'apercevant, oublie le chant et vise par instinct. Il va bondir pour attraper le singe qui, esquivant, sursautant. Où donc trouver vite un refuge au bel oiseau, au rayon de bonheur. Le tigre attaque et fait sauter le singe sur la pierre illuminée. Au hors du temps te traverse le ciel, petit enfantin, charmeur et généreux. Ne bouge pas et du fond de l'oubli, sois la pierre d'un temple éparpillé. Porte l'amour dans un cœur d'homme et pars à la rencontre de celle qui t'aime. Le tigre maintenant recule pas à pas, ses chances obscurcies par un rêve de chasse. Pourtant, il n'avait pas craint ce feu presque invisible où il pouvait éteindre son diamant de griffes et de crocs. Oh, le feu se disperse et veux-tu te venger, mon beau tigre, et croquer l'oiseau de paradis? Oh, toi le tigre, il faut choisir si tu parades avec tes armes, un chant plutôt que tes instincts. Et regarde la lumière se disperser dans le sous-bois. En levant la tête, il découvre un cocon que la brise a renversé dans une étoile d'araignée. On va le cueillir, prends-le dans ta main. Un papillon s'en échappe, suis-le. Le papillon tout en couleur ouvre ses ailes de bonheur avec une joie délicate. Il fait sa ronde autour des fleurs et du pollen. Oh, ses antennes si fragiles éveillent éteintes dans le jour, luisant de clarté et d'amour, on bouscule un peu le vent. Pour l'égarer à travers bois jusqu'à la branche où vient de naître un bourgeon où il veut poser un bourgeon là.
ce sentier et se balance à tes échos pour devenir mon horizon. Ohé, ohé, oh, sais-tu que là-bas t'attend une clairière et sa lumière et que t'appelle avec son élan et son rêve un cœur inondé des hirondelles qui font une ronde jusqu'à toi et se propulsent par frisson. Ohé, ohé, un jour la brise porte avec le papillon ton vol silence et dans le calme chaud où tremble le matin tu trouves le lac où les eaux font leur halte et où le ciel t'offre soudain sa couleur bleue à l'infini. Elle attend sur sa barque de fleurs l'homme né de son rêve flottant. Approche, approche, oh serait-ce le vent dans les arbres ou l'écho de tes pas légers qui me font respirer la joie. L'amour s'approche et c'est courant où tu délaisses tes bijoux. Crée encore un nouvel astre. Dans la clairière, un garçon va et tourne, stop, il regarde de loin celle qui a plongé dans l'eau si douce et claire pour se rafraîchir. Oh, toi qui cherches où donc se cache avec sa flûte celui qui éveille ton cœur à la forêt. Le voici qui jette au ciel son bambou percé et bondit aussitôt pour le réattraper. Oh, tourne, tourne, tourne le cœur enchanté. Mais où se cache-t-il, se demande la fille. Oh, elle s'est glissée dans l'eau si fraîche et nage. Oh, comme cette source m'inonde de frissons. Oh, tu déroules mes haillons, je t'aime. Il a caché la robe avec la chemise et nage dans le lac où respire la fille. Oh, bel oiseau plongé dans le corps d'un humain, en chantant, chantant comme en les berçant. Oh, le soleil est doux et pulvérise, apporter ses rayons à chaque coin de peau. Et ses parfums errants l'éternité circulent dans nos cœurs et dans la forêt. Chaque jour, chaque matin, ses cheveux vont flotter sur la mer ou sous les arbres, on allume les cœurs. Oh, attrape à la figure un ciel et son miracle. Enivre-toi, tourne et fais tourner la terre.
Oh, lève les bras, soulève ton phare, déverse ta lumière, envole tes jets d'eau là-haut. Oh, l'on va chercher à ton cou le ciel et son ressort. Une rivière emporte pour toujours nos cœurs. Et qu'à l'herbe assoiffée, on se les donner. Et qu'à l'herbe assoiffée, on se les donner. Voici le temps d'aimer, de rire et de danser. Qui donc t'aura ouvert l'entrée du